Na nyonso oyo ozali kosala na katikati na biso. Papa, yo olobaki na maloba na yo boye ete bozongisaka matondi na ntango nyonso. Yango wana tozali kotonda yo, Nzambe, mpo ete yo ozali Nzambe malamu, Nzambe ya bolingo, Nzambe na ngolu. Papa, toye awa ntina na likambo oyo ememi biso awa, yo oyebi yango, Papa. Yango wana toye kosangana mpo na kosanzola nkombo na yo. Ntango mpe ekoki oyo tokomi koyoka maloba na yo. Maloba na yo oyo ezali mwinda oyo ekolakisa biso nzela ya kotambola. Maloba oyo ekolendisa biso. Maloba oyo mpe ekobondisa biso na kati na nyonso. Papa, tika ete mitema na biso nyonso ezala disposé mpo na koyoka bobele se yo kaka. Milimo nyonso ya mabe oyo ekumisaka nkombo na yo te, oyo ezalaka elongo na yo te, Nzambe, tika ete elongwa, ekende bisika bikauki. Bobele Molimo Mosantu emonisama, esala na katikati na biso, na katikati na oyo aponami mpo na koleisa ba ya yo, Nzambe. Tika ete nkembo na yo emonisama na esika oyo. Kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, lelo, lobi, libela na libela, na kombo na Yesu, oyo azali mobikisi na biso ya bantango nyonso, tosengi bongo. Amen. Ni kuna beto ke na kulomba ti tatamana na kusala mutindu nge me banda, na te nge ke kusukisa yawu. Kusukisa nde kuvutula nzoto na ntoto, kisika ina yandi ke pema. Ni kuna Tata Nzambi, lemvo na zola ya nge kutatamana kumonika, kimfumu ya nge kukwiza na ntoto yayi, na luzolo ya nge kuvangama kaka. Luzolo ya muntu ya nkaka ve, mais luzolo ya nge ina me banda diambu yayi. Lemvo ya nge, bika nge kusala mutindu kana si nge me kubukila kiselo, ina nge kubikaka nyonso ya lenda mbuswana kuzituswa. Nde nge Mfumu Kristo Mpungu Tulendo, beto me lomba na nge mutindu ina. Amen. Famille yandi vwanda kuvwandila Tata Nzambi, famille yina kete na nsatu ya yandi. Na menga na nsuni ya ke mpasi. Mais mpeve ya longo bika yandi kwiza na kwiza kubomba, na kutwadisa, na kunungisa, na kupesa bawu kibakala ya kumanisa mukembo yayi. Kaka ni nge Nzambi muntu ke kutwadisa, kaka ni nge Nzambi muntu ke kunungisa. O Nzambi, yandi me kubika dikanda ya kimpeve, bomba nge mosi. Yandi me kubika dikanda ya nsuni, bomba nge mosi. Tala babana. O Nzambi, bika nge kubomba. Nge ke kubakaka, mais nge ke kuvutulaka mpeve ya longo na kwiza kubomba. Lambula diboko ya nge ya ntalu na kubomba, na kutwadisa, na kunungisa, tii beto ke kumanisa mukembo yayi. Twadisa nge na nge nungisa façon ke zola na lemvo ya nge. Na nkumbu ya nge Tata na ya Mwana ya Mpeve ya Longo. Amen. Nza ya Pointe-Noire. O Nzambi na mazulu, nge me kutala bisengo ina ba ke kukota, Tata Nzambi, ya me kukondwa misu. Misu ya ntete ya kele ni nge Tata Nzambi. Ni nge me kupesa mayela na bayina nyonso kele na mantwala ya ba conducteur, bayina ba pilote, ina me kuzolwa na kunata bayina ke kukwenda na mbanza ya Pointe-Noire. O Seigneur Dieu, nge me kutala mbasi Tata Nzambi programme ina ba me kusala na mantwala ya beto Yesu Kristo, samu na kunata nzutu ya koko ina ke kukwenda na mbanza ya Pointe-Noire. Tata Nzambi, nge kusimba bisengo nyonso ya kuvanda mbasi na suka, bayina ke kukota ba bus, Tata Nzambi, nge fwana kutekila na mantwala. Nata bawu mutindu kele lemvo na zola ya nge. Bayina pe ke kubaka avion, Tata Nzambi, na kilumbu ya mbasi na l'après-midi, Seigneur, beto zola nge Nzambi, nge kutekila na mantwala, tii na ntangu ina ba ke kukuma na mbanza ya Pointe-Noire. Oh Seigneur Dieu, nge mosi Nzambi nge ke na mantwala ya beto. Mais bika lemvo ya nge kumonika na bayina nyonso ke kukwenda na mbanza ya Pointe-Noire, nge kuvanda na bawu kintwadi. O Tata Nzambi, nge kele Nzambi ya zola, nge kele Nzambi ya lemvo. Diambu ve Tata Nzambi na katikati ya beto. Bika lemvo na zola ya nge kumonika na bilumbu ke na kukwiza. Na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo, beto me kulomba mutindu ina. Amen. Amen. Beto ke na kutonda nge, Tata, mutindu nge kele mbote. Nzambi ya beto, mbatukulu beto kupesaka yawu na nge, sukunu ya beto mpe. Nge Nzambi nge me kusala katikati ya beto. O Yesu Kristo, na ntangu yayi beto zola kuvutuka na babifulu ya beto. Mais Tata Nzambi, beto zola diaka kuyadisa nge kivwandu yayi na maboko ya nge. Yesu, beto me kuwa diambu ya mpasi diaka ya nkaka me kukumina dikanda yayi. Yina kele mbombolo ya kele ni nge Tata Nzambi. Nge yina nge kusalaka pansement na bantima ya bantu, yina ke manisaka kulwala, kwiza kubomba dikanda yayi. Lomba na nge, na kwiza kutukula na katikati ya dikanda yayi. Sadisa bawu, keba bawu, nkwendelo ya bawu na kilumbu ya mbasi, na nge beto me kuyadisa yawu. Yesu, kubika bawu ve, nge mosi ke kutwadisa. O Nzambi ya beto, nyonso, na nge beto me kuyadisa yawu. Mfumu, nge mosi sala, samu ti nge kele Mfumu ya kisa. Kele zola na lemvo ya nge. Tata na biso azali na likolo. Kombo na yo ezala mosantu. Bokonzi na yo eya. Mokano na yo esalama na se lokola na likolo. Pesa biso kwanga ekoki lelo. Limbisa biso niongo na biso, pelamoko elimbisi biso bango na niongo na biso. Kamba biso na kati na komekama te, ete na yo ezali bokonzi, na nguya, na nkembo, lobiko na lobiko. Amen. Amen. Encore à 45 minutes. Là, ils passent à... Ils vont égaliser. Bon, et on a fait ça. Mais il faut partir. Il veut pas me filmer. Voilà. na yo, Nzambe na nga, nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo, Nzambe na nga, nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo, Nzambe na nga, nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo, Nzambe na nga, nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo, Nzambe na nguya, nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo, Nzambe na nga, nkembo na yo. Nalingi namona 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 nkembo na yo. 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 Eza efandelo na yo, Papa. Nazwa repos, place napemaka, losambo na yo tokoloka. Oh, kombo na yo, Masiya na nga, ezala nzete ya mpio, bana ya kila. Oh, kombo na yo, Masiya na nga, ezala mopanga monene, kokaisa Satana. Alleluia. Oh, bangangeli nga bakisi ya pharmacie, lobiko epesami te. Kombo na Yesu ebikisi nga. Alleluia. Oh, na kombo nakufa ye, obikisi nga. Fungolela ngai lola. Sokolela nga nkembo. Sokolela nga nkembo. Nakiposa koma ange. Oh, ema, ema, ema. Oh, ema, ema, fungolela nga lola. Oh, ema, sokolela nga nkembo. Oh, ema, fungolela nga lola. Oh, ema, sokolela nga nkembo. Ema, ema, ema. Ema, ema, ema. Obonganaka te. Nzambe na lola. Tika ebinela yo, Nzambe na elonga. Zulu ibino vaza, sikalu sikeno mfumu yeto, utomanga, utulusanga, esika balula beto. Itisanga, bonso mikangu mia zulu. Maman Jeannette était une femme battante et très gentille. Une de ses qualités fut son sens de l'humour et son sourire, comme témoigne cette image dans laquelle elle est accompagnée de son petit-fils Chris Tchikaya. Femme de qualité, Maman Jeannette, à son retour de Pointe-Noire, a passé un moment de causerie avec ses enfants. Comme le font plusieurs mamans, Maman Jeannette aimait passer des bons moments de convivialité avec ses enfants et ses proches. Protestante de naissance, Maman Jeannette, membre du groupe Kilombo de l'Église évangélique du Congo à Pointe-Noire et à Brazzaville. Le 18 mars 2021, à 11h10, que Maman Jeannette Matala épouse Feu Manienza quitta ce monde, en laissant un grand vide à notre profonde affection. On anime là-bas, moi j'ai même ma chaise dans le nord. Bar oyo, nsaka nsaka, c'est bon. Kasi C'est de créer une place de sortie. Ah, tu étais là. Maman, tu as vu comment encore aussi comme à Blanche Gomez aussi. Tata Longa, vous avez un service qui accompagne jusqu'à Miami. Parce que j'avais dit à l'autre Twenda tadi kulunsi, ya tufwila Yesu, vana vena mvulusi, beto ka tufwila. Kulunsi, kulunsi, ya tufwila Yesu, vana dia utunasa, kanumiena yeto. Kulunsi, kulunsi, ya tufwila Yesu, vana dia utunasa, kanumiena yeto. Toi, tu travailles avec les autres. Donc, moi, je te garde déjà. Donc, toi aussi, faut... Mama. Ngeye mama, telama wadiata, telama wadiata, mutomba bantu bamana vila, mutomba bantu bamana vila mu nza. Laile, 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 mutomba bantu bamana, mutomba bantu. Ah, Matala! Matala Jeannette! Batala. Batala. Ah, Jeannette. Ah, Nga na bana na ye. Donc, nayebi te soki nalaki kokutela susu ndako. Ambiance alaki tellement ambiance na bana na ye, mama na papa. Et voilà, tokontinue na ambiance wana ti toye kokoma mikolo, nga nalongwe kuna, nake nabali. Et tout le temps soki tokutani, esengo, tokutanaka de temps en temps, esengo ya ni kaka. Donc, towumeleka na kati esengo wana. Esali nga mpasi mingi. Mama akoti l'hôpital, nayebaki te. Bien que nalaki malade, mais mais nayebaki te. Yaya Filo akomi kobenga ngai, yaka mama akufi. Vraiment, eya mawa mingi. Po mama alingaki bana na ye mingi. Na mobali na ye, na mama, nayebaki te même soki bazali koswana na libala wana. Esengo ezalaki tellement. Ah, mais makambo ya Tata Nzambe. Donc, topesi kaka merci epa Nzambe. Merci. Aza na délégation oyo euti Kinshasa na RDC. Azali parmi bakoko na ye, koko Mantala Jeannette. Toyaki mpona koassister mpe kolela koko na biso tolingaki mingi. Comme témoignage oyo nga natikali nango epai ya koko na nga. Koko na nga azalaki moto oyo azalaki kolinga kosangisa bato. Azalaki moto oyo azalaki kokabola te. Azalaki moto oyo azalaki toujours sourire, souriante. Azalaki toujours kosekaseka. Soki likambo ezali, akoyoka nanu mpe nsima nango akoyeba na kokanisa. Nsima nango akoyeba ndenge nini akoki kopesa bino conseil. Koko na nga, eloko ya motuya nalingaki kobakisa lisusu ete azalaki moto oyo alingaki vraiment losambo. Mpe apesaki biso toli ntango nyonso ete tozala na bolingo, et puis toyeba kokangama ntango nyonso na liloba na Nzambe. Wana ezalaki mpenza témoignage primordial oyo nakoki kopesa par rapport ya ngai wana kolela ye. Mingi bazalaki na posa ya koya na Brazzaville, puisque koko na biso, ntango ayoki sango ya matanga to sango ya esengo to ya bafête na Kinshasa, à tout moment azalaki kozanga te mpona kokitela biso na Kinshasa. Epesi mpasi makasi, surtout pa ya délégation ya bato ya Kinshasa, puis bafrontière eza ya kokangama na makambo oyo tozali nango ya maladie ya Covid. Yango esali ete moyen bandeko bakoka kotraverser ezali te. Donc, mpasi na biso mpe ezali mpenza ke Nzambe azwa molimo na ye, apema na kimia. Biso mpe totikala na kimia. Nzambe apambola biso nyonso, parce que nyonso to rendre grand merci. Yango kaka nde nazongisi merci epai ya Seigneur na grâce oyo apesi biso. Nzambe apambola ye mpe apema na kimia. Merci. Amatala, celle que j'appelais ma première femme. Vous avez vu comment j'ai publié ? Et réellement, c'était ma première femme au monde. Parce que c'est elle qui me conseillait, c'est elle qui m'a guidé, c'est elle qui m'a montré le premier pas. Pas même ma maman, mais Miss Karaté. J'ai l'émotion, je n'arrive même plus à parler. Parce que c'est une personne de valeur pour moi qui vient de partir. Là, je l'accompagne. Vous voyez comment je suis en train de remonter. Là, je vais l'accompagner. Dernière demeure. Là où Miss Karaté, je ne sais pas quoi te dire. Tu as réuni la famille. Si la famille est unie jusqu'aujourd'hui, c'était grâce à toi. On ne sait pas après Miss Karaté ce qui va arriver. Que Dieu nous garde, que Dieu nous protège. Va en paix, maman, mémé, ma première femme. Tu as tellement trop fait. Personne va nier tout ce que tu as fait pour nous. Celui qui ne saura pas te bien faire, ça veut dire c'est un sorcier ou bien une sorcière. Ça, je le dis, hein, avec les yeux ouverts. Donc, je remercie tous ceux qui nous ont assistés. Premièrement, ceux de la France, Maman Aimée, Sandra, Elvis et les autres. Même si je n'ai pas cité ton nom, comprends seulement. C'est dans l'émotion, quoi. Là, j'ai ma soeur qui revient de la RDC, qui est venue pleurer aussi Miss Karaté. Donc, on est là. On est là. Miss Karaté, vraiment. Ah, maman, quand il y a que je puisse pas dans l'école. Mais nge me kwenda nge, problème ke kanti la beto nyonso. Sana bwabwingi meno e mama muni gomba. Sana bwabwingi meno e mama muni gomba. Kweri baka batata na mama me kwa jikanyanga. Kweri baka batata na mama me kwa jikanyanga. Kweri baka bankaka meno e me kwa jikanyanga. Kweri baka bankaka meno e me kwa jikanyanga. Bayala manganga, tata wa yende. Mama Ngunga, mama wa yende. Weta Mbongo, tata wa yende. Masuwa Ndele, tata wa yende. Eshimo Kimbangwe, tata wa yende. Tata Milongo, tata wa yende. Emili Bayenda, tata wa yende. Ye gatala lemba bambutana na tutunga die. Ye gatala lemba bambutana na tutunga die. Bawidi, bawidi ma. Bawidi meno e, bawidi ma. Sana bwabwingi meno e mama muni gomba. Sana bwabwingi meno e mama muni gomba. Bayala manganga, tata wa yende. Mama Ndunde, mama wa yende. Weta Mbongo, tata wa yende. Masuwa Ndele, tata wa yende. Eshimo Kimbangwe, tata wa yende. Tata Milongo, tata wa yende. Emili Bayenda, tata wa yende. Tata Mawono, e bawidi kwende. Tata Mayukwe, e bawidi kwende. Tata Mabela, o bawidi kwende. Tata Manuele, e bawidi kwende. Bawidi, bawidi ma. Bawidi, bawidi ma. Ye gatala lemba bambutana na tutunga. C'est ça, tu vas gérer ça. J'ai le médicament. C'est la même famille. Non, ça va bien.